and ndifuna ke abaphulaphuli bazi ba namhlanje siza kubethela ngantoni na. Khasincokolele ngejeni yakhe ebeyomela iEnoch Mgijima, eyomela nesithili iChrizani P Uniol. Enkosi kakhulu bhuti. Uniyole Qhayiso ngumntana ona 6 years old or into modeling industry. So last week ebeye eJoburg eBenoni eyomela ikomane masipala uChrizani noEnoch ku-World Imperial Beauty South Africa 2025-2026. Enkosi. Okay, so uqhube njani phaya? Okay. It was a tough one though, but ke mntanam uzilwele. Uyi-queen came as a first position, wayi-queen, and she has 4 extra titles. Social media, best social media influencer. Let me see. Yho, ndiyazilibala ke ezi zinto mna. Casual wear. Then Okay. wafumana eyesithathu, which is project best project service Okay. project. Then eyesithathu, sorry ke ngegama andikwazi nolibiza mntakatata liduru, philanthropy. Yeah. Okay, enkosi kakhulu, siyavuya ke into yoba eye waphuma emagqabini phaya wabuya nezinto esingakwazi nozibiza ngamagama uqonda uba sana ziphezulu. Kodwa ke emva kuba ephumelele, uphumelele ntoni? And ndiva kuthethwa namarhu uba angawela abheke naphesheya kunyaka ozayo. Yeah, ufumene i-gift zakhe, including i-luggage bag and toys and other stuffs. Then on July next year, she'll be going to UK to represent our province, Eastern Cape, in fact, South Africa, because all the winners, it is compulsory for them to go to UK to represent South Africa. Thank you. Oh bethuna, ningabazali bakhe niziva njani? Wow, mna ndodwa, I'm overwhelmed ngayo yonke le nto. I never thought uba so kwile industry angakhawuleza abe sekwizitep ezingaka, because she started when she was 4 years. Then now una 6 years and senyathela kwindawo ezinkulu. And for me, it's my dream coming true, because mna ndandirhalela uba yimodel at some age, but ke kuba ke abazali ngelaa xesha bebengenazo zonke izinto, then ke ngoku now my dream ndiyiphila true mntanam. Thank you. Okay, make sibuyele kusingaye ke sive uba mhlawumbi ufunda phi. Niyole ufunda phi and ufunda ugrade bani mntanam? Ndifunda eGreater Future, ndiku-grade R. Okay, ufuna ukuthini kwabanye ke abantwana besikolo bazimisele nabo bajonge ii-talents zabo? Kunganzima. Yeah, uthini kootshomi bakho now that uphumelele? Ufuna ukuthini kootshomi bakho? Ndizawuthi mabangenele. Okay, Nkosi kakhulu. Siyayivala ke Mamzo, ndiyafuna ke ukhuthaze ke nabanye abazali bazijonge izakhono zabantwana ngalo lonke ixesha ke, kwenzela uba umzekelo ngoku ubungazi uba umntana angaphumelela ngesakhono okanye ngemfundo ebomini, so segqame ngesakhono ngoku. Ungathini ukuthetha nabanye abazali? Enkosi kakhulu but Absa. Bendinocela abazali. For instance, uNiyole ndiyamazi uba akekho good eculeni, akekho good ekudanseni, but mnike i-crowd ne-stage uthi makenze into yakhe, uyakwazi uyenza. And she's fearless when she's on stage. She doesn't care who's watching. And i-confidence yomntana iphuma xa ebona umzali. Ababona umzali, xa ungumzali osupportive emntaneni, umnika yonke into esemhlabeni. It doesn't have to be imali or anything else, but ube laa mzali ukhona usupportive ngandlela zonke. Even if awunamali, mjonge umntana kwi-potential yakho uba inani. For instance, bayi-2 abantwana, uNiyole unayo usister wakhe ozemva kwakhe. Ewe yena uyayenza imodeling kuba ebona usister wakhe eyenza, but she's not into modeling. Uyayibo? So
lento ndithi umzali ingaske amjonge umntana and support. For instance, kukho abazali umntanakhe uthanda i-drawing but yena umzali umntanakhe umbonela engutishala, which is ke ngoku umntana akazukwazi uyifundela le nto ayithethayo. Uzawuya kwa-teaching abe engekho into teaching. Le nto namhlanje sinootishara abarongo because umntana wenza into efunwa ngumzali wakhe. Kanti if ungumzali uyayijonga i-potential yomntana then umsapote kuyo ke ngoku, kulapho ke ngoku izinto zihamba kakuhle. Thank you. Okay. Mama uQhayiso ke masitshekishe ke ngoku kuza kwenzeka ntoni komani? Ndivile uba ikhona i-welcoming, khawuthi gqabagqaba nje siyivale. Banenzela ntoni, bamenzela ntoni uNiyole? Oh, okay. So, xa siphumayo ke ngoku apha e-studio, there are 4 Polo Vivo outside waiting for Uniyole. We are taking a convoy. Bathi into homecoming, yeah. Homecoming, yes. So yes. sizabe sisenza ke lo convoy, sijikeleze apha etown, then siphume sibheke elokishini sodrop umntana. Alright. Mandinganilibazisi ke, siyabulela ngexesha lenu, siyabulela uba nizode nifike kwisikhululo. Nathi ke siVukane FM sininqwenelela ke impumelelo kwimizamo yenu noNiyole. Enkosi kakhulu. I wish sponsors bezimamele zizosponsorisha umntana. Okay. Hayi, sawumenza ke umgqibelo noba kunini na sibuye sizokuthetha ngokusponsorisha komntwana futhi into yoba ke bamxhasa njani ba ayofikelela phesheya. Surely izawudinga imali yonke laa nto. Yes, thank you kakhulu Tata Ndabulela. Nkosi kakhulu. Masamphulaphula ke siyapha ke kwingoma emnandi kakhulu kaMaskandi besincokola ke nomama